Desde niño siempre me propuse el poder superarme. Siempre supe que nada era fácil y había que luchar. Con valor y sin pena había que darle pa' adelante, trabajando muy duro para que pudiera avanzar. Y ahora que estoy para agradecer que salí de adelante, con esfuerzo y con fe para poder la meta alcanzar.